Barddoniaeth blwyddyn 2024. Dim ond 2 fardd ifanc fi'n cystadlu ar y testun lliwiau, ond mae cerddi Enfys 2020 ac Enfys Hudol yn werth I ddarllen. Mae Enfys 2020 yn mynd drwy liwiau'r Enfys fu yn ei ffenest yn ystod cyfnod clo 2020. Mae glas fel yr awyr uchel sydd uwch ben hen linell y gorwel. Mae indigo yn lliw bach hapus sy'n codi nghalon I yn gampus. Mae fioled yn cloi fy enfys I sy'n disgleirio o ffenest flaen fy nhŷ. Hyfryd iawn. A felly hefyd cerdd Enfys Hudol sydd yn disgrifio lliwiau'r Enfys. Melyn yw'r haul poeth yn llosgi, mellt, taranau a banana, tywod cwstard a chrys tif y ysgol Treganna. Gwyrdd yw natur planhigion, pys a snot, coeden nadolig, gwair a fy hoff got. Pinc yw fy mochau pan rwy'n swil, pepa trainers fy chwaer, candy floss ac anghenfil. Wel, enghreifftiau rhagorol o bethau pinc. 2 gerdd gwerth chweil, efo fawr ddim yn ei gwahanu nhw, ond mi roedden ni wrth fy modd gyda disgrifiadau lliwgar a dychmygus Enfys Hudol, ac felly rydw i'n rhoi Enfys Hudol yn gyntaf ac Enfys 2020 yn ail agos. Llongyfarchiadau mawr i'r ddau. Lliwiau. Coch, wsos coch, mefus, tomatos ac un gwlad. Rhwng rhan o'r wal goch, pildrod gyda fy nhad. Glas yw yr awyr a'r môr a'r ddiwrnod teiliog o haf. Tonnau sy'n disgleidio'n glir ar ddiwrnod braf. Melyn yw'r haul poeth yn llosgi, mellt, taranau a banana. Tywod, cwstad a chrys ti fy ysgol Treganna. Gwyrdd yw natur planhigion, pys a snot, coeden nadolig, gwair a fy hoff got. Pinc yw fy mochau pan rwy'n swil, pepa, trainers fy chwaer, candy floss ac anghenfil. Di yw'r nos y gath a threstoch. Yn y tŷ, rwy'n ofnus iawn yn y tywyllwch. Lliwiau. Barddoniaeth blwyddyn 7-9. Mi ddaeth 12 ymgais I law ar y testun lleisiau ac roedd y safon fel y niferoedd yn galonogol tu hwnt. Caiwch ymlaen I sgwennu bob un ohonoch chi. Yn codi i'r brig mewn cystadleuaeth gref iawn mae Cragen y Môr, Johnny Dwy Het ac Eli Haul. Cerdd fudur ag odl o'r enw Lleisiau'r Traeth gawsom gan Cragen y Môr a chawn ddisgrifiadau byrlymus a doniol o ddiwrnod i'r teulu ar y traeth. Mae'r clo yn anisgwyl ac yn effeithiol tu hwnt. Yng nghanol y gaeaf, yn y tir dim yn gaeth, codaf gragen i'm clust, i'm tywys nôl at y traeth, ardderchog. Cerdd yn llais nain yn rhoi cyngor I hwyres gawsom gan Johnny Dwy Het. By'r nain yn brwydro'n galed o blaid hawliau merched yn y gweithle yn ystod ei hoes, ond mae rhybydd y pennill olaf yn ysgytwol. Dim ond dechrau oedd hi, mae mwy i'w wneud I newid y byd. Gwranda ar fy llais fy nghariad bach I, cyn I mi fynd yn fyd. Cerdd ag iddi neges bwysig ac amserol gwych iawn. Yna, cawn gerdd gwers rydd herfeiddiol Eli Haul. Mae'r gerdd yn dal ein sylw o'r llinell gyntaf. Da chi'n deud I ni fod yn dawel, bod ein barn yn ein gwneud yn llai prydferth. Aeth yn ei blaen I ddweud, ces I fy ngwneud a phwrpas, hanner cyllell, hanner sidan. Ydy hi'n anodd I chi wynebu hyn? Ydw i'n torri ar eich traws? Dwi ddim yn sori. Dyma gerdd foel, amrwd a chwbl hyderus yn ei ffeministiaeth di-ymddiheuriad. Roedd darllen y gerdd yn chwa o awyr iach I feirniad Steddfod sydd wedi byw drwy flynyddoedd o dafolu efelychiadau o Eifion Wyn. Mae'r 2 cerdd yn gwbl ardderchog yn enwedig o stried oedran y cystadleuwyr. Byddwn i'n annog y trio na chi osod eich golygon ar gystadlu yn y cystadlaethau agored. Byddai'ch presenoldeb yn gwneud i'r oedolion grynu yn ei hesgidiau. O'r 2 cerdd,
Eli haul sydd yn dod i'r brig, am ei cher sydd yn gwybod yn iawn sut mae hawlio ei lle yn ein tirlun llenyddol. Llongyfarchiadau mawr felly i Eli haul. Lleisiau. Dach chi'n deud i ni fod yn dawel, bod ein barn yn ein gwneud ni'n llai prydferth. Ond ches i mwyn creu gyda'r tân yma'n fy mol, iddo fo gael ei roi allan. Na chwaith yr ysgafnder yn fy nhafod, yw lyncu panad i'w iawn. Ces i fy nghreu a phwrpas. Hanner cyllell, hanner sidan. Anodd i chi wynebu hyn? Ydw i'n torri ar eich traws? Dwi ddim yn sori. Barddoniaeth blwyddyn 10 i 13. Mai dim ond un bardd fentrodd gystadlu, roedd cerdd gwers rydd Anni Bendod yn werth ei darllen. Mae Does Unman yn debyg i gartref yn gyforiog o gyfeiriadaeth lenyddiol o bob cyfeiriad, o The Wizard of Oz ac Alice in Wonderland i Peter Pan a Chwedl Branwen. Mae hi'n gerdd uchelgeisiol, ddyrus, sydd yn anesmwytho darllenydd gyda'i delweddau cignoeth o gamdrin corfforol ac emosiynol. Dyma fardd hyderus a medrus sydd yn llawn heiddi'r wobr gyntaf. Does Unman yn debyg i gartref. Ni chliw ni chri, wrth iddo chwarae gwyddbwyll a'i chariad. Ni welwn ni brywiau, wrth i'w grafangau greithio i chroen. Ni flaswn ni hofn, wrth iddo lyfu dagrau a'i chig. Ni aroglwn ni chwys, wrth iddo arwen ni law i lawr i chorff noeth. Ni theimlwn ni dicter, wrth i'w gariad droen serch. Anwybyddon nhw Dorothy, wrth iddi gerdded lawr y llwybr melyn, doedd gan bwgan brain ddim ymenydd, heb y synwyr i atal i ddwylo rhag oresgyn i chrorff. Doedd gan Tin Woodman ddim calon i'w hachub hithau rhag i dinistyr. Doedd y cachgu o lewn methu cuddio. I chwant yn ei hofni, hyn i gyd i ddistewyr o rach a wnaeth sefyll yn erbyn y dewin. Maglodd hetiwr i ferch fach ddel a'i stwffio hi a'i rithiau dirgel. Roedd rhaid i Branwen ddysgu yr iaith Gymraeg i aderyn i fedru dianc rhag i gŵr perffaith. Roedd rhaid i Pedr droi'n ddyn i fedru ffoi o Neverland. Roedd rhaid iddyn nhw aros am flynyddoedd i gael ei diogelu, ond roedd y llywodraeth angen aros tan i firws ddod i weithredu i diogelwch. Ond, fel maen nhw'n dweud, does Unman yn debyg i gartref.